Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ttemma ara wen-id-awiɣ rrif n lebḥer. Rrif n lebḥer, akka d-tettwalim. Muqlet. Muqlet lebḥer. Lǧiha n Uẓeffun i ɣur d-ruḥeɣ. Ddiɣ-d akk d gma. Ddiɣ-d akk d gma bac ad d-iwet kra ubeḥri, akka tettwalim lebḥer yekkat ṣṣut-is s lmasi. U diɣenni d tagnit anda ad wen-id-awiɣ kra isallen ɣef wayen akk i d-yellan ass-akini. Lmezwir, ad d-nawi ɣef terbaɛt n yilemẓiyen inadalen n Leqbayel, la JSK. Ḍemɛeɣ kan ṣṣut yetteffeɣ-d mliḥ bac ad tessnem d acu i d-ttawiɣ. Akken teẓram, terza terbaɛt n la JSK iḍelli ar Tunes. Dinna, bien sûr, steqblen-ten-id uya l'ambassadeur n tmurt n Lezzayer di Tunes, yesteqbel-iten-id. Umbeɛd, bien sûr, yeffeɣ-d lexbar ass-agi wwḍen bxir ɛla xir ɣer Casablanca, ɣer tmurt n Lmerruk, anda ara turar timlilit-ines la JSK, normalement ass n ssebt tameddit, deg yiḍ akk-ya, ɣef lewhi n 11 ɣir ṛebɛa n yiḍ, imahat ara turar. C'est à confirmer, mazal ur d-nconfirmer. S wudem unṣib, ulac d acu d-yeffɣen sɣur la JSK. Yetteddu wawal ɣef la qualification s Majlagic, imahat dayen tamsalt-is tefra au niveau local, meɛna am netta akked Ayt Ɛetman au niveau africain, donc la CAF, mazal ur d-yeffiɣ ara kac ḥaǧa s wudem unṣib. Donc, ttraǧu, bien sûr, c'est un apport i terbaɛt n la JSK, ma yella qualifiyen akka deg wagguren-agi d-itteddun, surtout au niveau local. Tura mi ara la Ligue des Champions, akk terbaɛ, ma tewwi kra la JSK d lɛali, ulac fell-as, surtout au niveau local, bac kan ur tɣelli ara terbaɛt n la JSK. C'est la priorité, imahat, i ɣur ara teṭṭef terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, bien sûr, nniqal yeffeɣ-d wawal ɣef Ben Zayed belli ad yili blessé. Taggara nwala-t, terra-d en quelque sorte, tkeddeb-d neɣ teskaddeb-d la communication n la JSK indirectement lexbar i d-yeffɣen ɣef Ben Zayed, imi yedda ɣer Lmerruk akken ad yurar. Donc, ncallah, ad yeṭṭef amkan-is akken iwata, u ad rebḥen, pourquoi pas, xas yeɛni le résultat ne compte plus, xas akken, bien sûr, d lɛali diɣenni, kul yiwen leḥsabat, est-ce que la première place i d lɛali neɣ la deuxième, en fonction du résultat, l'essentiel de qualifier la JSK ɣer le prochain tour, la Ligue des Champions. D acu nniḍen n yifarag bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, bien sûr, ass-agi d ass wis 7 di Remḍan, Remḍan yettɛeddi, wid i yuẓamen ad s-yili ad iqbel Ṛebbi, wiyiḍ, kul yiwen leḥwal-is, amek, ma d wid yettamnen, bien sûr, ma sɛan, ma meɛdurit ulac fell-as, ssnen les règles, ma ulac, wiyiḍ, kul yiwen wa i t-yehdu Ṛebbi, ma s ddin-nneɣ, bien sûr, d lɛali ad yuẓam. Remḍan yettɛedday, nwala, akken i d-nniɣ déjà iḍelli, aṭas n les commerces i d-yennulfan akka di Remḍan-agi, ǧǧan-ten les autorités, bien sûr, bac ad ssensen, bac ad sneqsen ssuma, surtout i lɣaci, llan wid ixuṣṣen, ur tettut ara, llan wid ixuṣṣen aṭas di tmurt-nneɣ, d lɛali lemɛawna-nsen, win izemren kra ad iɛiwen d lɛali, c'est l'occasion ou jamais di Remḍan ad iɛiwen. D acu ara wen-id-iniɣ, di temdint n Tizi Uzzu, tuqem, irezzu-d aṭas lɣaci, wa ad yeḍru, wa ad yexdem lecɣal-is, bien sûr, c'est une capitale administrative. D acu kan, ayen d-yerran lwelha tineggura-yakini, d amek i s-qqaren, la circulation automobile, surtout le stationnement. Yeṣɛeb le stationnement aṭas di temdint n Tizi Uzzu, am wakken tamezwarut aṭas i ileḥḥun s tkeryas-nsen, même la ville, ḥemmlen ad leḥḥun s tkeryas, donc ma iruḥ deg umkan ar umkan, ttaṭṭafen imekwan. Rnu-yas diɣenni, llant kra n les cités zik, ttgarin dinna yimdanen, qqlent d des résidences, donc ur keččmen ara dinna iberraniyen, men ɣir wid izedɣen la cité, neɣ wid yesɛan ayla dinna bac ad iruḥ ad t-id-iẓur. Donc, yenqes diɣenni le stationnement dinna, d ayen i d-yessaran kullec ɣef iberdan n temdint. Iberdan n temdint, aṭas n wid i yettstasyunin n'importe comment, stationnement gênant, teẓram yettawi-d ifurunsiyen. Srabes n temsulta xedmen lxedma lɛali, bac akkenni wid yessejjinin la circulation ttxelliṣen, xedmen-asen les procès d lɛali, d lɛali bac ad d-fiqen yimdanen, ur ilaq ara ad ttblukin, stationnement gênant, ur ilaq ara. Dɣa ad d-rreɣ lwelha, llan kra imekwan, comme la rue de la Paix, xedmen les panneaux dinna, anda ilaq yiwet lǧiha kan i ara stasyunin, wid yettstasyun, yernu nnefṣ n waggur ar yiwet lǧiha, nnefṣ n waggur nniḍen ar lǧiha nniḍen. Donc, il faut faire très attention, xaṭer mulac, win ur ssaran ara ddehn-is, s-yini ad stasyuniɣ, maɛlic, dqiqa ad xedmeɣ lekwaɣeḍ, ad xedmeɣ ccɣel neɣ ayen, ad d-uɣaleɣ, il risque d'avoir un procès, neɣ akk ad yaf xedmen-as aṣabu, ttḥadaret, ur ttjiniwet ara. Anda ur ttjinim ara, ur xeddmen la procès, la stationnement, la ṣabu. Donc, faut faire attention, d lɛali, d lɛali, bien sûr, ad d-tafeḍ amkan, ad tgariḍ mebla aɣbel, mi diɣen bac yiwen ad s-yini ad stasyuniɣ n'importe comment, c'est un problème i d-skrayen i la société. Donc, c'est normal, c'est les procès de net, s winna i tezmer, amek i s-qqaren, ad tqeɛɛed, ad qeɛdent tlufa. Nniɣ-awen ixuṣṣ imekwan n stationnement, axaṭer aṭas imekwan, icba-yi-d Rebbi, tura zemreɣ ad ɣelṭeɣ, anda, amek i s-qqaren, les cités, llant kra les cités ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣur-sen bac ad testasyuniḍ. Donc, kullec yettuɣal-d ɣer iberdan. Mbeɛd les cités-nni ttɣimant xlant, ḥaca imezdaɣ i ikeččmen ɣur-sent. Amer d lebɣi, amer d lebɣi ad kecmen yimdanen. C'est des cités meɛrufit deg zik, qqlent tura c'est des résidences, umbeɛd ça provoque akkagi le stationnement, un vrai problème de stationnement se pose di temdint n Tizi Uzzu, ilaq imḍebbren ad as-id-afen abrid. Ad d-rnuɣ awal imahat ɣef kra n les travaux i txeddem tɣiwant n Tizi Uzzu ussan akkenni, bac ad ttqeɛɛiden iberdan, aṭas imekwan anda xeṣren iberdan, ttɛawaden-ten, ttqeɛɛiden-ten, d ayen lɛali, bien sûr, d ayen yessefraḥen. Ur tettut ara, yella umarci rrif n l'ancienne gare routière, anda aṭas i d-ttawin sselɛat, ssumat acceptable, ur d-neqqar ara rxeṣit, axaṭer ɣlay, kullec ɣlay, kullec ɣlay. Mais meḥsub c'est acceptable par rapport ar wanda nniḍen. Rnu-yas diɣenni, nniɣ-awen zdat n marché Tuder, semmḥen ussan akkenni bac ixeḍḍaren ad zzenzen rrif ujardin-nni ameqqran n square 1er novembre, yiwet lǧiha-nni imsawen, bac ad sserbayen ar ubrid, abrid-nni, bla ccek ad yuɣal d assis, ad yuɣal c'est une rue piétonne, ad tuɣal rue commerçante, ad tt-sebblen axir, ad tt-sebblen wa yeǧǧen. D acu ilaq diɣenni, wid akken i semḥen dinna bac ur d-yettili ara winna d akkagi way gar-asen, ilaq ad sen-fken, kul yiwen ad s-fken la limite-ines, Ad s-nqis imekwan, mačči yiwen ad yawi 10 lmitrat, wayeḍ imahat ad t-id-tṣaḥ lmitra, et encore, donc axir ad ten-organizin wid yefkan ttesriḥ bac ad xedmen leqdic-nni. Wakka ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, nekk aql-i rrif n lebḥer ass-akini, mais tura nuɣal. Uqbel ad yaddan ccix, ilaq ad nruḥ ar dinna ɣer ɣur-wen. Aql-aɣ di lebḥer, akken tettwalim. Voilà, lebḥer. Muqlet kan. Voilà. Dihin, c'est un pêcheur. Jebdeɣ la caméra. Dihin, c'est un pêcheur, akken tettwalim. Voilà, ixdem tisennarin dihina, donc voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, hop, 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 qrib ɣliɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.